Vivimos en una época donde todos gritan para ser escuchados. Pero, hay un tipo de persona que no necesita levantar la voz. Un tipo de persona que con su sola presencia, domina la habitación. ¿Cuál es su secreto? No es su riqueza. No es su físico. No son sus palabras. Es su silencio. Hoy descubrirás cómo el arte del silencio, practicado por los grandes estoicos como Marco Aurelio y Epicteto, puede hacerte profundamente atractivo, sin decir una sola palabra. No olvides dejar tu like y suscribirte para más videos como este. Comenzamos. Primero, entendamos algo fundamental. El silencio real no es vacío. Es la máxima expresión de la presencia. Los estoicos practicaban el silencio como una forma de estar completamente atentos, de observar, de comprender antes de actuar. En un mundo ansioso, ¿quién puede mantenerse sereno? Destaca como un faro en medio de la tormenta. El silencio te da poder porque escuchas más de lo que otros dicen. No reaccionas impulsivamente, y eso te hace ver imperturbable. Generas intriga, los demás sienten la necesidad de entenderte. ¿Por qué el silencio es increíblemente atractivo? ¿Por qué alguien que calla se vuelve atractivo? Porque comunica algo que pocos dominan: autocontrol. El estoico sabe que no necesita validación inmediata. No busca impresionar. No necesita ser entendido de inmediato. Ejemplo. Imagina una reunión. Todos hablan de sí mismos. De pronto, alguien escucha, asiente, sonríe. Pero habla poco. ¿Qué pasa? Todos quieren saber qué piensa. Puntos importantes. El misterio genera atracción. El autocontrol emocional es magnético. El silencio sugiere que tienes un mundo interno rico. Tenemos 2 oídos y una boca para escuchar el doble de lo que hablamos. ¿Cómo usar el silencio en tu vida? Ahora que sabes el poder del silencio, ¿cómo aplicarlo en tu vida diaria? Técnicas prácticas. Haz pausas antes de responder. Muestra dominio emocional. Sé breve cuando hables. Impacta más cuando no necesitas 1000 palabras. Practica escuchar activamente. La gente se sentirá comprendida, y querrá estar cerca de ti. Sonríe sutilmente. Comunica calidez sin necesidad de palabras. No temas al silencio incómodo. Ahí es donde otros sienten ansiedad, y tú muestras poder. Recuerda, en cada conversación, tu objetivo no es llenar el espacio. Es gobernarlo. El silencio no solo te hace atractivo, también te protege. Cuando no reaccionas, no das poder al enemigo. Marco Aurelio escribió: si alguien habla mal de ti, y es verdad, corrígete. Si es mentira, ríe. Puntos clave. No todo ataque merece respuesta. El silencio es tu forma de no caer en el juego ajeno. El verdadero poder es no necesitar demostrar nada. Lo misterioso es atractivo. El silencio bien manejado no solo genera respeto, genera fascinación. Ideas a reforzar. No expongas toda tu vida. Conserva partes de ti solo para ti. Deja que el mundo imagine, no expliques todo. Recuerda, en un mundo desesperado por atención, el verdadero rey es el que no necesita pedirla. Habla solo cuando tus palabras sean más poderosas que tu silencio. Hasta entonces, domina el arte de estar presente sin gritar. Como un verdadero estoico. El mundo no necesita otro ruido más. El mundo necesita tu presencia silenciosa. Si quieres seguir construyendo una mente fuerte y una presencia imparable, suscríbete, comparte y deja tu like, porque recuerda que el viaje apenas comienza.